Tus sab tom kuv no yog Doctor Tshaj, uas yog ib tug thawj neeg nyob rau peb tsev neeg uas tau los mus tshawb fawb tej yam zoo thiab tsis pub cov kwv tij ua tej yam tsis tau ntsej tau muag. Nws kuj los rau qhov no thiab thov nej tsaug rau lub sij hawm no. Dhau qhov ntawd mus, zoo siab kawg niam tij. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb tshaj plaws nyob rau lub neej uas tej me tub me nyuam, tej ntxhais tej vauv tau xav txog koj tej txiaj ntsim uas ua neeg ib tiam dhau los lawm, thiab nco txog koj cov hej phum uas koj muab txoj sia roj ntsha pub rau lawv. Qhov no yog txiaj ntsim loj tshaj plaws nyob rau ntiaj teb. Dhau qhov ntawd mus, zoo siab kawg uas tej laus ib txwm piv lus hais tias tus tub tus kiv los npaj laus, ua qoob ua loo los npaj tshaib, ces yog tej lub sij hawm zoo li no. Yog li no, lawv thiaj li qhib siab dawb paug los cav lub nkas tawg paj paug los mus txhawb nqa koj lub meej mom txoj kev zoo pub rau tsoom neej tsa thiab tsoom nom tsoom tswv sawv daws pom thiab nco qab nyob txij mus tsis tag tsis kawg ntawm yav tom ntej. Niam tij, zoo siab kawg uas tij laug neb los pem Nyuj Vaj Teem los, koj tau los mus nrog tij laug sib qaum ua neej nyob rau ntiaj teb ib tiam. Koj tau los tshawb fawb txoj kev zoo seb tij laug nyiam li cas. Koj tau los rheeb xyuas txoj kev kom muaj nuj nqis hauv tsev kwv tij seb lawv nyiam li cas. Koj tau los ntaus phooj ntaus ywg rau cov niam tsev kais los mus ib tug thawj neeg nyob rau peb khaub khuas tsev Hmoob Yaj Nruab. Tej txiaj ntsim koj ua no tsis yog yooj yim, tej txiaj ntsim koj ua no yog muaj tim thij pub rau peb tsav neeg. Qhov no peb thov nco koj tus txiaj tus ntsig thiab thov ua koj tsaug tsis muaj hnub tas hnub kawg. Dhau li ntawd, koj tau tu tub tu kiv tshwm sim los ua neeg. Koj tau tu tej me tub me nyuam los sib pab sib hlub raws li puas toob kas thiab koj txoj kev ntshaw. Nyob li tam sim no, koj tus xws li faim tub muaj Looj Pab Thas, nim no txawj zoo los mus tuav peb tsev Hmoob Yaj Ncuab nyob rau xeev Minnesota. Tsis tas li ntawd, kuv zoo siab rau ob tug nyab uas xyov yog Hmoob dab tsi los pem Yaj Saub Siv Yis ntuj los. Yog li no neb tau los sib qaws los yog los tuav txhawb nqa tub txawj zoo lub meej mom, es hlub cov kwv cov tij, hlub cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, thiab lub meej mom neb ua no muaj tsawg tus thiaj ua tau. Kom neb xav li ntawd, tsis hais nruab hnub los hmo ntuj, tsis hais txoj kev khiav dag khiav zog los yog lub meej mom, neb tau txhawb tub txawj zoo los yog Looj Pab Thas tsis muaj hnub tas hnub kawg thiaj li tshwm sim los muaj ib tug neeg tseem ceeb nyob rau peb lub neej. Thov neb ob tug me nyuam tsaug. Dhau li ntawd ua tsaug rau nim no ob tug yawm yij, xws li yij Chaiv Zoov lossis hais tias yij Txooj Tub, uas neb ob tug yog ob tug thawj neeg, tsis hais nyob hauv xeev Minnesota, tsis hais nyob Georgia, los nej muaj lub zeem muag zoo los mus paub pab lab xam tej kwv tij neej tsa los yog neb tsev neeg ua rwv zws los, tej no yog txiaj ntsim nyob rau lub neej ntawm txoj kev ntshaw. Thov zoo siab neb tsaug. Mas yog li no hnub no nej sawv daws thiaj tuaj cav pluas mov tawg paj paug yam zoo nkauj, thiab pluas mov no yuav muaj sia lawm yav tom ntej. Qhia nej sawv daws paub li ntawd, thov zoo siab nej sawv daws tsaug rau qhov no. Noj caj qhov ntawd, zoo siab kawg, tsev neej tsa Hmoob Tsab, peb tau nej ib tug nceej neeg los nyob rau hauv peb tsev neeg, los cob qhia yam zoo nkauj pub rau peb tsev neeg, kom nej thiab peb choj lov los kev tsis tu, nej thiab peb kom zoo nkaus li tus dej ntws yees mus rau nram lub pas zaj kom ciaj sia ua neeg rau ntiaj teb thiaj tsim nyog. Peb thov zoo siab ua nej sawv daws tsaug. Uas hnub no tsis hais nyob deb los nyob ze, sawv daws tseem tuaj txhij vog, tuaj hais lus txhawb nqa niam tij rau qhov zoo. Niam tij, thaum koj tshwm sim los mus tau peb tsev Hmoob Yaj Ncuab lawm, koj zoo nkaus li lub dib uas yog cov kwv cov tij tsis ham los tseg, yog ham koj muab lub me thiab lub tsis tshua zoo tso tseg rau koj, lub loj lub du, lub ntawd koj muab tawm rau public thiab rau koj cov kwv cov tij, cov neej cov tsav lawm yav tom ntej. Tus txiaj ntsim koj ua no muaj tsawg tsawg tus thiaj ua tau, peb twb ua tsis tau li koj. Peb thov qhuas koj thiab thov zoo siab rau koj tes dej tes num uas koj tau lav xaib los yog tias ua txoj kev zoo pub rau peb sawv daws. Mas yog li no ib qho tseem ceeb nyob rau hauv lub neej uas txoj kev ntshaw, es hnub no tej me tub me nyuam thiaj li tuaj cav lub ngas no yam zoo nkauj nyob rau hauv lub tuam tsev koom haum tsev neeg Los Tsuas ua tswv ywm los. Tej no yog txiaj ntsim tag nrho nyob rau ntawm koj ntiag tug. Kuv yuav tsis muaj dab tsi yuav los hais ntau, tsuas yog los ua nej sawv daws tsaug li no, hais tias muaj dab tsi los yav no lawm tom ntej peb tau sib hlub ua tswv ywm mus tsis tas tsis kawg lawm yav tom ntej. Ua tsaug. Dhau ntawd niam tij, thov caw koj los saum no muab me khoom plig rau koj ua dej siab dej ntsws lawm yav tom ntej. Ua tsaug. Ua no niam tij thiab looj pab thas, nej cia cia siab hais tias kuv yog niam yog txiv kom kuv tuaj cev ob peb lo lus, tab sis laus lawm ua tsis tau raws lub siab xav los koj tub txhob xav li cas. Niam tij koj ib tug tseem ceeb nyob rau peb tsav neeg txoj kev zoo, tiag tiag ces yuav nco koj tus txiaj tus ntsig lawm yav tom ntej, thiaj tsis muaj dab tsi muab me me no khoom plig rau koj dej siab dej ntsws kom koj lub paus rau peb ntev ntev lawm yav tom ntej, es kom koj nyob tsis nuj, koj tsoom me tub me nyuam nyob tsis nqi. Ua tsaug. Hais los ntawd yog los ntawm Loj Vam Thaiv na yom, los yog ib tug ua niam ua txiv, ib tug tswj Hmoob coj noj coj ua puag thaum ub los txog tav ntuj no na yom. Pub tej no rov txais tos los yog ua zoo kev zoo siab rau Loj Vam Thaiv seb. Dhau no lawm, dhau no lawm yog tus yuav los mus hais lo lus tias xaus los yog ua tsaug na. Ces ua tsaug rau kev neej kev tsav no ces kuv hais li no, Angelina yeej tseem so tsis tau muaj. Hnub no peb pom hais tias peb tus pab thas Yaj Vam Meej USA tuaj lawm. Yog li ntawd thov caw pab thas Tsav Yeeb los yog Yaj Vam Meej USA no los hais ob peb lo lus tsaug rau tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav tsoom txheeb ze txhua leej txhua tus na, hais tias hnub no looj pab thas Yaj Vam Meej local no ua ib pluag mov rau nws niam nws txiv Hmoob sawv daws tuaj puv lub tsev no. Ces cov niam cov txiv li looj li pab thas Yaj Vam Meej USA los mus hais lo lus ua tsaug los yog txais tos yog txiaj ntxov ntsim rau nej txhua leej txhua tus na yom. Es yog li ntawd thov nej sawv daws ho tshwm sim thiab mloog seb tej coj noj coj ua no yog vim li cas lawv thiaj tau tus coj yuav mloog lawv cov lus coj mus kawm. Es lub neej yav tom ntej no Hmoob Yaj yuav nce zuj zus los ua tus coj zuj zus ntawm peb tsev neeg yuav kawm los na. Es ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, cov tuaj dleb tuaj ze, tsis hais cov neej cov tsav, cov kwv cov tij, mej tuaj ntau lub xeev tuaj raws li puas tab, twb mention lus lawm. muaj ib co tuaj ntsuab ntsia tuaj, muaj ib co kuj tuaj lwm qhov tuaj. Zoo sab ntau, hnub no yog ib hnub tshwj xeeb rau peb nam tij Txooj Lauj lub birthday. Cov kwv tij nrog rau cov neej tsa, hnub no yog ib hnub tshwj xeeb, peb tsoom kwv tsoom tij kuj tsis muaj dab tsi yuav lug has ua mej sawv daws tsaug. Qhov tseem ceeb tshaj, peb kuj xav has tas peb tsev kwv tij Hmoob Yaj, peb tau mej ib tug ncej neeg, luag has tas coj lug ua lub neej kib cuab vij zeej, ib nploos nto ntuj, ib nqag nto ntsis. Hnub no muaj tub muaj nyab muaj leej xeeb ntxwv, peb sawv daws zoo sab kawg. Peb xav has tas tom ntej no tsoom neej tsoom tsav txuj kev sib hlub mas pov taub heev lawm, luv kawg nkaus rau peb. Peb kuj tseem xav has tas tom ntej no peb yuav tej tub tej ntxhais, tej tub tej nyab, mas peb yuav rov qab, Hmoob ib txwm has ib lo lus has tas noj nceb yuav tau cav, yuav puj tub se, yuav nrhav neej nrhav tsav. Peb yeej xav tas kom tom ntej no tsev Hmoob Yaj hab tsev Hmoob Tsaab no txuj kev sib hlub nyob ze tshaj qhov qub no ntxiv. Peb tseem xav has tas kom peb sib yuav kom coob tshaj. Peb yeej xav has tas kuv cov tub los yog mej tus ntxhais tsis nyam los tsis ua cas, mej tus tub mej tsis nyam kuv tus ntxhais los tsis ua li cas, tab sis yog puab sib nyam lawm, kuv xav tas tam 21 no peb kawm tau ntau yam xws li tej kev ua plaub ua ntug, tej kev sib khib, tej kev sib koj cuab kuv kuv cuab koj, tej no peb muab tso pov tseg tag nrho lawm. Mas thov nqua hu ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa, tsis has xeem Hmoob Tsab hab Hmoob Yaj xwb, tab sis hu ua 18 xeem no, kom txuj kev neej kev tsav, kom peb sib tw ua qhov zoo, sib tw sib zam txim, ua lub sab ntev, mas peb haiv Hmoob txhaj li yog ib haiv nrug luag ua neej vam meej. Mas tom ntej no kuv xav li ntawd. Tam sim no mas yog ib qho tseem ceeb, ces yog peb hais cuab coo rau nam tij lub birthday. Ib tsoom nam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, cov phooj cov ywg, cov neej cov tsav txhua leej txhua tus, hnub no peb tsis muaj dab tsi ua mej sawv daws tsaug, tab sis kuv sawv cev ntawm tsoom kwv tij Hmoob Yaj nyob rau huv Amelikas teb no, thov muab lo lus no ua mej sawv daws tsaug. Txawm yog tsis tau ib yam dab tsi los ib lo lus qhuas ua mej sawv daws tsaug, mej tau tuaj koom nam tij lub ntees, nam tij lub birthday, mas yog ib qho tseem ceeb. Mas qhov no yog ib qho kws kuv xav tas tom ntej no peb kev sib hlub, peb kev sib raug zoo mas haj tseem yuav ntau tshaj qhov qub no ntxiv, tseem zoo tshaj qhov qub no ntxiv. Txawm yog li cas los xij peem, lus muaj ntau tab sis mas lub caij lub nyoog tsis txog peb lawm, ces kuv hais li no xwb tso. Ua mej sawv daws tsaug, cov tuaj paab nyaj paab txaj, paab dlaag paab zug, paab dlej paab cawv, txhua tsav txhua yam rau nam tij lub birthday no, ua mej sawv daws tsaug na. Ua tsaug.